Okweta mbito ko bushuma bw'amatungo burukubaraza batabyami nikwijo bwa nyuma y'enshuminche okwate motoka emwe benekoswa bakajosya mpaka ebiro muyonga abebembezi ba division ya Kashozi bariyo mbaraza omumaka g'omunyishengero Dickson Kateshumbwa bashabire ko habaho cyakorombwira barareto umuntu ayine fayiro yo mwibiwente nakweshengereza nyabuno bwara batakurugashema utakwikiriza kumuha beiro ubundi umuntu akanywa miza amatego twakiganye umuntu akamera mizigara bamara echakabi nani nkushabo twikiriza itwe nk'abantu abari mu area z'abarisa bende hata poto yitu tandiko message yitu ngorukura nateka nakenda magarata kwa tante y'umunyashema abantu nibaturaza tabyami abantu nibibe ente nibiba emwanyi nibiba ki ebitoke nibibe byona kutana habushuma bw'amatungo oburukubaraza batabyami aho muramuzi Ruseka Bahuma ashoboye ko kutwara amateko mu ngaro nico kuhendebera juro omusango gwo kutabanguka mu maka gwe guvudeko emisango egisinga emingi nga mulimu nemada obushuma bw'amatungo obushuma bw'omwana 50% ninga percentage y'empango nibirugirira nkahi omumaka obugana omukazi yahinga omwani omushija karareba omwani gwahiko kushorome gwayera atera omukazi atahe aguza omwani wanchule omushija natera omukazi atahe agenda mukatwampale nanomukazi ondijo ariye amani goriya wakireba hata omushija ogwo nobugana aina abana bakuru notera otanyoko notera utasho nangwangire ntuye nimbabuza nibijo mukoti kona mazima you beat your parents how ombindi bizibe birukuteganisa abantu bashema abashija batwerekere butunu ko bwahati abakazi babiri abo kubakwatira enkoni abasha baryo no baro akonka no renko mushija kumutera kijaka kagera tubantera kigizere kita kigumire mwene niyendo tugaidinge nawo kumuntu tukamukorera ki omubwebembezi bwitu nitwe karinda dene kikwererukayo omwami honarebo Kateshi ije gitimana yo isi wabo kuba nina ni security ninshaba ngu twagumiza muje no bwebembezi bwitu bwashemaha ninyendo tu otutereho umuringo ogutwakubasa kuvugana ikitweta induction oyiza otuinducting kurigirira aha level zitu zo bwembezi deni nito kituretere okutwakubasa kuza kushoborraje enshonga zitu abo kubejo nshangire isi umpango omukomi barazeji ejeneye kunywanisa abebembezi abokorondore bine gukora nebiro kuteganisa ahwetandikira mu division ya Kashozi rukora ward zitano ebyara 5 na 2 ibacwira hagombora ya Shuku hamwe na Bugonji omwaka gw'2018 ward 3 azum kanso ya 3 watu na wajereki so tujangu NRM structures zibe involved in service delivery monitoring at all levels. Go to rahereze ki abukwa nushanga assistant akora hari yazimbire na tegekensi yona umugamba wa kansara na kurebesha dena bamwe ba kansara na bamwe batina bakabagambire kigambo hands eyes on hands off job intimidating. Eureji neja kuzo mu division ya Kagango, Shema Central hamwe na Kabuhe zona ezirukora Shema municipality. Gasha kwa Gerard Tugume abwa tayari West Omurshema.